Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi mardi le 5 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Tribinal ki'n ganny etabli pour fer lanket dan konportman Sef Ziz Mathilda Twomey in zwenn pour premye fwa ozordi e zot pou konmans ekout bann konplent ki'n ganny anmennen kont li le 30 Zilyet. Proze netwayaz Aldabra in ofisyelman lanse ozordi alokazyon Lazournen Mondyal Lanvironnman ek prezantasyon sertifika partisipasyon ek sis zenn ki'n ganny selekte pour al netway Aldabra. E touzour dan kad sa lazournen, en legzibisyon in organize pour sansibiliz dimoun lo lenpak ki plastik i annan lo lanvironnman. Lasanble Nasyonal in tonm dakor pour ki bidze Minister Lasante lannen prosenn i ganny ase larzan pour rod en lanbilans pour sak sant lasante rezyonal. Tribinal ki'n ganny etabli pour fer lanket dan konportman Sef Ziz Mathilda Twomey pou konmans ekout bann konplent ki'n ganny anmennen kont li le 30 Zilyet. Ozordi, sa tribinal in zwenn pour premye fwa pour konsider laplikasyon bann dimoun ki'n ganny afekte e ki santi i kapab ganny afekte par rekomandasyon ou desizyon ki sa tribinal pou pran. Sa tribinal in ganny apwente anba lartik 134(1) Konstitisyon pour fer lanket dan konportman Sef Ziz Mathilda Twomey. Se trwa ziz etranze ki pe prezid sa tribinal. Sa i en Ostralyen, Ziz Michael Adams, en Nizeryan, Olufunmilade Atilade, e en Sid Afriken, Ziz John Murphy. Se Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel ki'n anmenn bann konplent kont Sef Ziz Mathilda Twomey e demann Prezidan Larepiblik pour apwent en tribinal pour fer lanket dan sa bann alegasyon kont li. Konseye legal senior sa tribinal i Andrew Redding, ki en Sid Afriken. E Msye Redding in prezant alegasyon prensipal kont Madanm Twomey, ki Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel in spesifye i merit ganny ekoute par sa tribinal pour fer zot lanket ladan e donn zot rekomandasyon. Abuse of authority of office. Sub 1, at or about 10 a.m. on 10 October 2016, an envelope containing the order of former President James Michel suspending Judge Karunakaran from office was delivered to the judge while sitting in open court during the hearing of a case. Sub 2, about 20 minutes after the judge had adjourned the case he had been hearing, he was given by the registrar of the court a memo addressed by the Chief Justice to him, requesting him immediately to hand over all the files allocated to him and the keys to his office. And, sub 3, with the assistance of the Principal Secretary from the Department of Information, Communication and Technology, bypassing the IT manager of the judiciary, the judge's access to all his emails was blocked on the day of his suspension. En lot alegasyon ki Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel in prezant devan sa tribinal pour zot konsidere i lenstans kot levidans in ganny detri par Madanm Twomey kont en zizman an ekri par en ziz dan en ka kont Oktob kont gouvernman an 2002, ti'n ganny delivre avek Sef Ziz pour li kapab pronons son zizman an kour, me sa zizman pa'n zanmen ganny prononse akoz Sef Ziz ti'n detri sa zizman, reekout sa ka li menm e donn en lot zizman kontrerman avek sa enn ki sa ziz ti'n donn li. 3, making public the report of the Tribunal of Inquiry into the conduct of Judge Karunakaran. The report of the Tribunal of Inquiry concerning the conduct of the judge was presented to the President on 28 August 2017. By 11 September 2017, but before the President made any pronouncement under Article 134(2)(b) of the Constitution on the matter, the report of the tribunal was placed by the Chief Justice on the SALI website. Ziz Michael Adams i chairman sa komisyon lanket. I wish to make it clear that although the addendum contains certain statements of fact, either explicitly or implicitly, the tribunal does not proceed on any assumption that any of those statements of fact are correct. All those statements of fact may, if appropriate, be contested and will be determined, if necessary, by the tribunal. Similarly, there is no implication one way or another that even were any of the particulars to be found, that it would follow that a recommendation adverse to the Chief Justice would be made. That is an entirely separate matter which depends upon more general principles concerning the independence of the judiciary and the appropriate limits to interference with that independent by outside bodies, including the President. Sa sesyon preliminer ki'n fer ozordi se pour etabli prosedir travay sa tribinal e osi pour vwar laplikasyon ki serten dimoun ki santi ki zot in ganny afekte dan en fason ou en lot par bann desizyon ki Ziz Twomey in fer, pour konsidere si sa bann laplikasyon i tonm anba sa tribinal pour zot ekoute. Sa i zis bann laplikasyon ki bann dimoun in demande pour zot aparet oubyen ganny reprezante devan sa tribinal. Sa tribinal in rezet tou sa bann laplikasyon akoz i dir ki zot pa tonm anba manda travay ki in ganny apwente pour fer. Sa sesyon preliminer ki pe fer kot National House pou kontinyen demen. Sis zenn in ganny selekte pour al netway Aldabra lannen prosenn. Zot in resevwar zot sertifika partisipasyon avek Prezidan Danny Faure. Sa ti pandan en seremoni kot State House bomaten, kot proze netwayaz Aldabra ti lanse ofisyelman. Sesel pe ozordi zwenn larestan lemonn pour komemor Lazournen Mondyal pour Lanvironnman. Tenm pour sa lannen i lit kont plastik. Aldabra, menm si i retire avek bann aktivite entans imen, i pa ganny eparnye avek bann morso plastik ki pe met an danze bann lespes ki viv laba. I annan 8000 tonn salte ki desann dan lanmer toulezour, e en pe sa bann salte i al rann lapel lo lans Aldabra. Okour bann lannen ki'n pase, lakantite salte lo sa zil in ogmante, sa e sirtou bann prodwi plastik, e bann travayer lo sa zil pa pe kapab tir tou sa salte zot tousel. Dan en seremoni State House, Fondasyon Zil Sesel, SIF, in lans en proze pour netway Aldabra. Marine debris blocks the path of nesting turtles, is ingested by seabirds, and strangles marine life. It travels thousands of miles and does not necessarily originate from Seychelles. It causes terrible damage before and when arriving on our shores. As such, for any meaningful action against the plastic invasion, we know we need to not only remove what is already there, but also try to stop what is coming. Pour zot ganny volonter pour al netway Aldabra, SIF ti lans en konpetisyon video mwan pase pour ganny bann volonter pour al ede netway sa zil pandan 5 semenn apartir Mars lannen prosenn. 20 dimoun ti fer laplikasyon, me selman sis dimoun ki'n ganny aksepte akoz ti annan plas zis pour sis. Pandan en seremoni State House bomaten, Prezidan Danny Faure ti prezant sertifika partisipasyon avek Carl Sibel, Craig Francourt, Ivan Capricieuse, Samuel Ramkalawan ek Ashlyn Antao. Sheena Talma, ki pa ti prezan kot sa seremoni, pou osi pran par dan sa ekspedisyon. Carl Sibel, aze 26 an, ek Ivan Capricieuse, aze 31 an, pe esper sa moman ki zot pou met lipye lo Aldabra avek pasyans. Pour nou kapab sansibiliz dimoun lo sa lenpak ki ler zot konsonm plastik i pe fer, ler nou pou al netwaye Aldabra e pour montre, nou pou kapab akimil tou sa la pour zot realize ki dan lakour bann keksoz ki zot pe servi an plastik, ki apre zot pe zis zet dan lanvironnman, i pe annan en lenpak lo en keksoz ki nou, nou pran konman nou trezor. So, mwan, mon krwar i en bon linisyativ e se pour sela ki mon anvi kontribye e mon anvi partisip dan sa linisyativ. Pour anmas larzan, nou anvi fer bann proze, kekfwa bann fundraising activities, nou kont lo bann sipor tou dimoun, petet rankont sosyal parey regatta, si kekfwa nou kapab ganny en stall, nou kapab vann bann prodwi, oubyen menm al, si i annan bann dimoun ki annan bann lenz ki zot anvi donate, ki nou kapab revann, e anmenmtan sa i ede pour montre dimoun ki nou kapab, kekfwa en keksoz ki mwan mon pa anvi dan lakour, i en keksoz ki en lot dimoun i bezwen. Olye zis zet tou keksoz, nou kapab reservi. Mon pasyon ki mon annan pour lanatir, apre osi Aldabra osi ti enn mon dreamland pour vizite. De konman bann la in lans sa proze, mon ale, mon fer bann formalite. Mon sorti Praslin. Praslin, mon atase avek en lorganizasyon Trash. Nou ede pour reabilit bann landrwa, parey plante bann dil. Apre osi nou fer en pe netwayaz osi lo bann lans. Dernyen fwa nou ti pe netway lans Au Cap. So, in donn mwan en pti backup ki mannyer pour ete Aldabra. Ler nou'n get nou bann dimoun ki nou'n swazir ozordi, nou vreman fyer ki i annan bann dimoun ki nou kapab trust avek sa proze, ki nou kapab konnen zot pou deliver lo sa proze. So, nou kontan avek bann dimoun ki nou'n kapab swazir. Selman nou war ki i annan en bon pe talan Sesel, i annan en bon pe dimoun ki kapab ede. So, it was a very difficult selection. Tenm pour Lazournen Mondyal Lanvironnman sa lannen i lalit kont plastik. E Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Comarmond, in dir ki resers in montre ki si tou dimoun dan lemonn pa fer atansyon, ver 2050 pou annan plis plastik dan lanmer ki pwason. Tou bann pei lemonn, nou pe fer en zefor konbinen pour regarde bann item, sirtou bann item ki ou servi zis en fwa, apre ou zete ouswa ou dispose of it, ki nou kapab elimin sa. E parey bann restriksyon ki nou met an plas depi lannen pase, e pour plastik straw ki pou vini evantyelman, straw plastik, i en fason ki nou fer pour fer sir ki sa bann keksoz i pa end up dan lanatir. Donk sa lazournen ozordi pour sansibiliz lo sa issue e fer en lapel a tou lendividi, nou tou, sakenn de nou, pour vwar dan nou lavi toulezour si nou kapab elimin en pti pe sa bann plastik ki nou zis pran li konman fasilman, nou servi li zis en fwa, nou zete. Si napa bann lezot fason, bann lezot alternativ ki nou kapab servi pour ki sa bann plastik pa end up dan lanatir. Pandan sa seremoni State House, Sef Egzekitif SIF, Dokter Frauke Dogré, e en manm board SIF, Patrick Lablache, ti prezant Prezidan Faure avek en gran map Aldabra. E osi pandan sa rankont, Prezidan Faure ti resevwar en kopi dezyenm edisyon liv Outer Island of Seychelles, Zil Elwanye. Sete Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, ki ti donn en kopi sa liv Prezidan. I dir ki premye edisyon sa liv ti en reisit e ki larzan ki pou ranmase avek lavant sa dezyenm edisyon pou al pour Sosyete Konservasyon bann Zil pour siport zot bann proze. Dan sa nouvo liv, i annan portre e zistwar bann levennman ki'n pase lo diferan zil elwanye. Larezon ki nou'n fer sa dezyenm edisyon, se ki i annan preske 10 an depi ler nou ti fer premye edisyon, e in annan serten sanzman dan serten keksoz lo bann zil elwanye, par egzanp, resaman nou pe konmans ganny bann zafer siklonn, nou'n ganny sa bann zafer piratri, e avek sa bann lensidan, in osi annan en pe bann zistwar ki'n pase. Donk, nou ti panse ki i enportan pour nou dokimant sa, e anmenmtan, ki nou'n fer, nou'n amelyor sa premye edisyon dan lesans ki nou'n met en pe plis bann maps dan sa liv, nou'n met en pti pe plis bann zistwar istorik, e ti annan osi bann zistwar bann vye dimoun ki'n deza travay lo zil, ki nou ti napa ase plas dan premye edisyon, ki nou pe met dan sa dezyenm edisyon. Donk, i ava en liv referans pour bann dimoun pli tar ki ava travay avek zil oubyen ki ava oule vizit nou bann zil, e pour lazenes, evidaman. Touzour dan kad Lazournen Lanvironnman, Minister pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in organiz en legzibisyon kot Orion Mall. Sa legzibisyon in organize pour ede sansibiliz dimoun lo lenpak ki plastik i annan lo lanvironnman. Plastik i enn bann prodwi ki ganny servi plis dan lemonn. I annan plis ki 300 milyon tonn plastik ki ganny prodwi par an, e laplipar ditan, dan apepre 50 poursan ka, sa bann prodwi plastik i ganny servi zis enn fwa. Vi ki sak plastik i reste en menas pour lanvironnman, Nasyon Ini ti lans lapel avek bann pei pour redwir e elimin lizaz sa prodwi. Sete an Zilyet lannen pase ki Sesel ti met en ban lo lenportasyon sak plastik ek lezot prodwi plastik ki'n spesifye dan lalwa. E zisteman, alokazyon Lazournen Enternasyonal Lanvironnman, Minister pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in organiz en lafwar avek tenm Lalit kont polisyon plastik. Dan son diskour pandan louvertir sa legzibisyon, Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, in anonse ki zot pe konsider met en ban lo lenportasyon straw plastik. In our efforts to continue working towards a pollution-free planet and beat plastic pollution, I have the great honor to announce that government is considering, as of early 2019, to put total restrictions on plastic straws. Already we have begun to intensify our campaign towards the move to eliminating the use of single plastic straws within industries. Let me call on all Seychellois to join in this effort and eliminate as much plastic, especially the single-use ones, from our lives. Pandan legzibisyon, bann partisipan ti montre ki mannyer plastik i afekte biodiversite, bann prodwi biodegradab ki kapab ganny servi dan plas plastik, e anplis, bann diferan prodwi plastik ki'n ganny ban. Dokter Marie-Thérèse Purvis ti pe montre kantite prodwi plastik ki'n ranmase lo lans Grand Police. Dokter Purvis i Chairman Sustainability for Seychelles, S4S. Sa, pandan 5 minit lo lans Grand Police. E i annan en kantite plis. E pourtan, Grand Police napa en kantite dimoun ki al laba, e nou vwar sa in sorti dan lezot landrwa sa, in vin dan losean, prezan in vin tonm lo lans la. Fodre nou konsyan, fodre nou gard nou konsyan toultan, demann nou lekor sa kestyon, eski nou bezwen servi sa sak plastik, dizon? Eski nou bezwen aste ankor en per savat? Ki lot alternativ i annan? An partikilye, nou mesaz se ki i posib pour viv san plastik oubyen redwir lakantite ki nou servi otan ki posib. Apre ki ban lo prodwi plastik ti vin an fors an Zilyet, bann biznes komersyal, enportater e magazen in bezwen rod en lot fason pour ranplas bann prodwi plastik. E sa i par servi bann prodwi ki ou kapab resikle e ki dekonpoz fasilman dan lanvironnman. Gillian Pty Imports i enn bann enportater ki pe ankouraz manm piblik pour servi bann prodwi parey dan plas plastik. Gillian's Proprietary in pare pour ed the government and the people of Seychelles pour li fer son par konman en importer pour fer mannyer pour nou redwir lakantite plastik ki annan dan pei. I pou pran the population en pe letan pour zot vwar, realize, pour dir, if we talking about really prezerv nou lanvironnman, maybe i pou annan keksoz ki pou kout en pti gin plis. But eventually, when you think of for the kids of the country, i enportan pour nou met sa prensip avek bann zanfan ki pe vini, koumsa nou pou kapab at least demen vwar en diferans. Minister Lanvironnman i swete ki sa legzibisyon i a ede edik piblik lo lenpak ki plastik i annan lo lanvironnman. Grad Sesel dapre Fitch Rating pe ganny evalye pour lannen 2018. Sistenm Fitch Rating i mezir performans finansyer en pei. En delegasyon sorti Fitch Rating ki pe travay lo sa evalyasyon ti rann en vizit Prezidan Faure apremidi State House. Sa ti premye dan en seri rankont ki zot pou fer pandan sa 3 zour ki zot isi. An se moman, grad Sesel lo Fitch Rating i BB minus avek en previzyon stab. Sa pozisyon ki Sesel in mentenir pandan sa dernyen 3 an i kapab sanze. Apremidi, sa delegasyon sorti Fitch Rating in fer en premye diskisyon avek Prezidan Faure. Lo kote Sesel, delegasyon ti enkli Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Lekonomi Ble, Maurice Loustau-Lalanne, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, e Gouverner Labank Santral, Caroline Abel. Direkter pour Sovereign Rating, Fitch Ratings, Toby Iles, i dir ki sa rankont avek Prezidan Faure i pou ki zot kapab etabli ki mannyer klima politik i ete dan pei e si i annan okenn lenpak lo polisi ekonomik. Sa evalyasyon ki zot pou fer pou pran kont plizyer kriter. You know, we have a whole sort of list of indicators which we look at in a quantitative sense, and then we sort of build into it qualitative assessments. And essentially, it's a judgment on the creditworthiness of a government. So looking at the kind of fiscal picture, the public finances is key to it, but also the performance of the economy, external factors. So it's kind of a holistic view of all these things that feed into just the creditworthiness of the government. Msye Iles in osi dir ki Prezidan Faure in mentenir ki polisi ek disiplin fiskal i reste kle pour gouvernman. Sa evalyasyon ki Fitch Ratings i fer toulezan pou viz sirtou sekter ekonomik, espesyalman Minister Finans ek Labank Santral. Rezilta pour lannen 2018 i ekspekte sorti lafen Zen. Lasanble Nasyonal in tonm dakor pour ki bidze Minister Lasante lannen prosenn i ganny ase larzan pour rod en lanbilans pour sak sant lasante rezyonal. In osi annan diskisyon lo les bann ners ek fanmsaz fer zot travay lo baz prive e konmans servis parey planning familyal dan distrik Pointe Larue. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam ti la pour reponn sa bann kestyon. An tou, Minister Lasante i annan wit lanbilans ki pe servi pour asiste dimoun dan bezwen lo Mahé, Praslin ek La Digue. Minister Lasante i dir ki zot ganny anviron 1500 kout telefonn tou le mwan sorti kot dimoun ki pe rod lanbilans, ki vedir anviron 30 par zour. Sa i apepre de call par erdtan. Manm elekte pour distrik Plaisance dan Lasanble Nasyonal, Clive Roucou, ti pe demann Minis Jean-Paul Adam ki son minister pe fer pour fer servis lanbilans vin pli efikas. Minis Adam i dir ki Sesel pe fer vini 10 lanbilans dan en mwan. Sa bann lanbilans pou ganny plase dan bann landrwa kot aktyelman nou annan defi. Sa i enkli par egzanp Beau Vallon, Anse aux Pins, kot lopital North East Point e osi kot lopital Perseverance. E nou pou osi ranplas sa bann ki deza an plas, par egzanp kot lopital Victoria, kot sant lasante Anse Boileau, ek lo Praslin, ek lo La Digue. Nou annan serten bann vye lanbilans ki aktyelman nou pe fer prosedir write-off pour zot. Ki zot pe fer pour amelyor kalite servis kot Command Center 151, akoz resaman, dernyerman, aktyelman, in annan bokou konplent ki petet dimoun i call, zot dir ou lanbilans pe vini 5 minit, i lo highway, e 1 erdtan apre, 2 erdtan apre ki vini. Nou sistenm follow-up ki ganny fer atraver nou servis 151, e nou sey o maksimonm pour nou kapab adres sa bann irzans o maksimonm. E dapre nou rapor anyel, dan lagrann mazorite ka, nou reisi dan, pour bann ka irzan, nou reisi pour ariv dan letan ki nou ti ava swete. E i annan serten ka kot parfwa priyoritizasyon petet pa'n ganny byen fer, petet akoz kominikasyon pa'n ganny fer, me dan lamazorite ka, nou reisi fer li dan letan ki neseser. E nou demande osi si en dimoun i annan, si i pe esper en lanbilans, i pa'n vini, si i demann dan 151, zot kapab donn li en gidans lo kan sa lanbilans i kapab vini. Manm elekte pour distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, li, ti demann Minis kwa ki pe ganny fer pour konsider servis lanbilans prive. Eski Minis i kapab dir nou ki lobsesyon son gouvernman i annan pour refize konsider en servis paralel privatize pour ki bann dimoun i kapab ariv lopital avan zot mor, zot ankor pe respire? Kan pandan tou sa bann lannen, servis ki'n fail plis dan lopital se servis lanbilans. A ma konesans, Mr Speaker, Onorab, mon krwar pa si gouvernman zanmen in dir ou pa kapab fer. E sertennman, an parlan antan ki Minis Lasante, si demen i annan en operater ki anvi fer en servis lasante prive, en servis lanbilans prive, sa i toutafe en keksoz ki nou kapab konsidere. Lasanble Nasyonal ti tonm dakor alafen pour ki dan bidze Minister Lasante pour lannen prosenn, i annan larzan pour rod en lanbilans pour sak sant lasante rezyonal. Minister Lasante ti osi koz lo plan pour les bann ners ek fanmsaz ki annan kalifikasyon neseser fer zot prop biznes prive. I osi annan plan pour konmans bann aktivite planning familyal dan bann distrik parey Pointe Larue. Minis responsab pour Finans i dir ki Air Seychelles in rekonmans fer transfer medikal sorti Praslin pour vin Mahé. Minis Maurice Lousteau-Lalanne ti donn sa lasirans bomaten, letan i ti pe reponn kestyon dirzans par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Msye Wavel Ramkalawan ti pe rod rezon akoz bann transfer medikal ti'n arete. Minis Lousteau-Lalanne ti eksplike ki Air Seychelles avek Minister Lasante in tonm dakor lo fason ki sa bann transfer i fer. Parey nou konnen, transportasyon bann malad lo bann vol komersyal i pa en pratik ki normal, akoz depandan lo kalite e gravite maladi sa pasyan, sa pti sez lo sa bann avyon domestik i pa konvenab pour sa. I annan bann avyon spesyal ki normalman fer bann transportasyon parey, me selman avek bi pour sey ede, Air Seychelles ti pe antreprann diskisyon avek Minister Lasante pour etabli prosedir dan lafason ki sa pou ganny fer pour protez sa pasaze e osi protez Air Seychelles li menm an ka ki sitiasyon sa pasaze, sa pasyan, pardon, i agrave. Air Seychelles ek Minister Lasante in tonm lo serten lagreman e i fer ki aprezan loperasyon transportasyon bann malad lo bann Twin Otter in retourn normal. Lenformasyon ki nou pe gannyen, se ki Minister Lasante i dwa Air Seychelles, e sa rezon akoz ki Air Seychelles pe refize pran bann pasyan Praslin. E eski Minis i kapab konfirm avek nou ki vre ki Minister Lasante i dwa Air Seychelles? Wi, Air Seychelles i annan en sonm larzan ki Minister Lasante i dwa li, e nou'n nobou fer en peyman resaman pour nobou deblok sa sitiasyon ki ti blok sitiasyon, E parey mon'n konfirmen, tou zafer i retourn normal. E Minis Lousteau-Lalanne in dir ki i annan plizyer fakter ki'n fors Air Seychelles pour fer monte son pri tiket domestik, parmi i pri karbiran, pri deviz etranzer e pri ki Air Seychelles in pey son bann nouvo avyon ki fer larout domestik. Minis responsab pour Finans ti dir sa bomaten, letan i ti pe reponn kestyon dirzans par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. I ekspekte ki par le 12 Zen, pri tiket vol domestik pou sorti 1512 roupi pou vin ant 550 a 2365 roupi. In annan bokou reaksyon parmi manm piblik lo desizyon Air Seychelles pour fer monte son pri tiket ant Mahé avek Praslin. Dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis responsab pour Finans ti dir ki in annan plizyer fakter ki'n fors Air Seychelles pour pran sa desizyon, parmi i pri karbiran, pri deviz etranzer e pri ki Air Seychelles in pey son bann nouvo Twin Otter. Dernyen fwa ki Air Seychelles ti fer revizyon dan son pri tiket avyon ti 7 an pase. Sa ki nou pe war aktyelman i en logmantasyon 7 poursan, sorti 512 roupi pour al 550 roupi. 38 roupi ogmantasyon. Sa i pri pour bann rezidan, setadir bann dimoun ki reste Sesel, enkli bann ki lo GOP. Minis Lousteau-Lalanne ti eksplike ki pri tiket pa pou plis ki 550 roupi si en pasaze i fer son rezervasyon boner. I ti azoute ki sa revizyon dan pri tiket i neseser pour ki loperasyon domestik Air Seychelles pa vwar li dan difikilte finansyer. Pour sa kou ki ozordi i kout Air Seychelles pour li al Praslin e retournen avek en Twin Otter, i kout li 18 978 roupi. E si nou fer en kalkil, nou ava remarke ki nou bezwen annan sa blend ant non-rezidan avek rezidan. E ozordi, pasaze ki Air Seychelles i pe anvole, an mwayenn, lo tou son bann vol, i 12.8 pasaze par vol. E si ou servi sa konman kalkil, i ava montre ki Air Seychelles i bezwen li trwa pasaze rezidan a 550 roupi e nef pasaze non-rezidan ki li an mwayenn i pe pey li 2000 roupi. Ti annan bokou reaksyon sorti kot bann manm Lasanble. Eski ou pe dir ek nou pour dir avek sa nouvo pri, pou nepli annan sistenm kota kot Seselwa pou ganny deprive seat lo avyon ki'n ganny rezerve plito pour etranze, menm avan ki etranze in bookte? Lerezon ki dimoun Praslinois i travel Mahé, i pran flight pour al Mahé, se pour rezon lasante, pour rezon skoler, bann ki vin lekol Mahé, biznes, e menm bann servis gouvernmantal, akoz pa tou servis ki ganny desantralize lo Praslin. Eski sa traze ki rezidan La Digue i fer pour ariv Praslin in ganny pran an konsiderasyon? Akoz malgre ki zot anvi vin fleksib, premye bato bomaten i kit 7h30. E ler zot pou ariv airport, dapre mwan zot pou'n fini tonm dan peak hours e zot pou tonm dan sa tiket ki pli ser. Apartir le 12 Zen alors, pri tiket avyon ant Mahé ek Praslin pou ant 550 a 2365 roupi, pou napa sanzman dan pri tiket bann dimoun aze. Me vi ki ti annan serten kestyon ki bann manm pa ti'n ganny larepons, Minis Lousteau-Lalanne pou retourn dan Lasanble semenn prosenn pour ki deba lo sa size i kapab kontinyen. E Lasanble in termin zot deba lo prozedlwa pour kree en komisyon drwa imen. An tou, ti annan 27 manm ki ti vot an faver pour kree sa komisyon drwa imen. Sa seri lamannman ti ganny soumet depi le 17 Avril, i ti kontinyen semenn pase e ozordi in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. E Lasanble Nasyonal in osi konmans deba lo en prozedlwa lo tretman pasyan aletranze. Sa prozedlwa i konsern tou bann prosedir e lafason zestyon bann dimoun ki al trete aletranze. Deba lo sa prozedlwa pou kontinyen dan sesyon Mardi prosen, tandi ki dan sesyon demen, bann manm pou diskit lo mosyon an kontan mosyon lo bidze siplemanter pour en sonm pros 219 milyon roupi. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an kreol pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.